Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, hăng tơlơi khăp hiam, mơdah tơlơi yơh lĕ. Abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Laih dơ̆ng lŏm ta, ta dŏ ƀuah, ta dŏ hil nač yơh kơ abih bang phung roh Yuan klin anai ngă kơ ta. Yua anŭn anai ñu tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ sa čô ta ôh met wa, hăng tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Wơ̆t ƀing tơpul Khmer Krom. Ră anai kiăng hmâo tơlơi rơngai. Lĕ mơ̆ kơ tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, lĕ tơlơi wơ̆t kơ lŏn ala. Yua anŭn ih ƀuh rup ƀơi tlôn anai mơ̆n brơi lăng màn hình prŏng anai, kơ tơlơi ană ƀôn sang ta ƀuh pơyên thâo pơklă. Mơi tlĕ ƀiă, dŏ laih dơ̆ng. Mơi brơi ih hmư̆ asăp kơ ñu pơhiăp đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai. Hiư̆m pă kơ ñu pơtă laih hiư̆m pă ñu ruă ruê. Anŭn ih ƀuh klă thâo pơyên kơ tơlơi bruă kơ grăp hrơi mông. Yua anŭn ta lĕ lă tăm ƀuh Yuan ta ƀu dưi ngă samơ̆ ta kơ Yuan anai lu liar. Ta ƀu dưi ngă kơ ñu. Samơ̆ abih bang djơ̆ yơh ta ƀu hmâo ngă kơ Yuan ôh met wa. Samơ̆ ñu ƀuăn krong kơ ñu pô. Ñu glaĭ kơ ñu pô, đuaĭ kơ ñu pô mơ̆n. Yua dah ƀơi, ta lĕ abih bang Khmer Krom, ñu dŏ lŏn Khmer Krom, Campuchia. Laih dơ̆ng wơ̆t lŏn tơpơngư ta, wơ̆t lŏn ƀing Bình Thuận, ƀing gah Cham, ñu dŏ abih mơ̆n. Ñu chiếm abih bang ñu lĕ ih tơ ñu sa luč. Mơ̆ng anŭn lĕ mơnuih người dân bản địa lĕ ñu ƀu rŭ trŏng ôh. Yua anŭn hơnai lĕ arăng dŏ, kơñăm arăng brơi ruh kơ lu abih bang tơlơi phiăn, arăng hmâo brơi thŭn 2021 truh 2023 anai laih. Brơi tlaih abih bang kơ tơpul djuai mơnuih ñu khŏm hmâo anăn, hmâo pô, hmâo rup. Anŭn mông anai, ayŏng adơi plơi pla, mơi brơi ih hmư̆ hiăp ƀiă kơ asăp Khmer Krom rơkâo kiăng tơlơi lĕ ruă ruê. Kơ tơlơi kơmpŭ, laih dơ̆ng sem kru tơ ñu pô, hăng tơlơi mơtă anai, tơlơi ur krao anai. Gần 600 ngôi chùa còn đang tồn tại trên vùng đất Campuchia Krom. Và là một thành viên của Ủy ban Nhân quyền Liên Hiệp Quốc, chúng tôi tha thiết kêu gọi chính quyền Việt Nam hãy tôn trọng luật pháp quốc tế mà chính họ đã ký với Liên Hiệp Quốc để nhận được sự thỏa hiệp, viện trợ và đầu tư từ các nước phát triển. Trong những luật ấy có tuyên ngôn Liên Hiệp Quốc về nhân quyền gồm 30 điều. Tuyên ngôn nhân quyền Liên Hiệp Quốc về quyền của các dân tộc bản địa gồm 46 điều. Hiện nay, nhà hoạt động nhân quyền bản địa chúng tôi, bốn người, vẫn còn đang giam giữ hơn 2 tháng, nhưng vẫn chưa có lời giải đáp, bao gồm: một, Tô Hoàng Chương, hai, Thạch Cường, ba, Danh Minh Quang, bốn, Đinh Thị Bình. Và đến hiện nay vẫn chưa có một lời trả lời nào thỏa đáng, phù hợp. Không có tin tức từ gia đình, cũng không có tin tức từ nạn nhân. Đây là hành động xâm phạm nhân quyền trầm trọng và cũng là điều bất công đối với người dân bản địa Khmer Krom chúng tôi, chỉ vì họ phân phát tuyên ngôn Liên Hợp Quốc về quyền của các dân tộc bản địa. Đề nghị chính quyền Cộng sản Việt Nam hãy thả tự do và vô điều kiện cho những người bị giam giữ như có tên vừa được nêu ở trên, để họ được đoàn tụ lại với gia đình và trở lại cuộc sống bình thường càng sớm càng tốt. Xin chân thành cảm ơn và cũng là lời yêu cầu và đề nghị đến chính quyền Việt Nam và hy vọng đại diện chính quyền Việt Nam và Đại sứ quán Việt Nam nhận lời yêu cầu đề nghị của chúng tôi hôm nay tại đây, tại thành phố Canberra, nước Úc và gửi đến chính quyền Việt Nam để có một cái giải pháp thích đáng nhất, sớm nhất để bốn người nhà hoạt động. Yua anŭn ta ƀuh laih abih bang tơlơi ƀing mơnuih Khmer Krom dŏ pơ čar Úc hmâo ur krao laih dơ̆ng kiăng mơtlaih mơnuih tơ ñu kơnuk kơna Yuan ñu tŭ mă krư̆ ră anai. Yua anŭn anai ñu abih bang mơ̆ng thŭn anai yơh ta ƀuh djăp anih djăp kwar rŭng laih ur kơñăm kơ lŏn čar kơnuk kơna Cộng sản sa đôč. Ka ƀu yap ôh ƀing Yuan kơ ñu pô, kăn ư lĕ mơ̆ kơ ƀing kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiă kriê. Ngă kơ ană ƀôn sang, lĕ ngă kơ ană plơi pla kơ ñu pô. Tui ră anai tui ñu ta ƀuh mơ̆ng lŏn čar Việt Nam kơmơi kơ Jrai ƀơi ñu pơrơmut pơmă anŭn. Abih bang bruă jring jrai đe pơhnar ñu tŭm ñu yap dân tộc thiểu số anŭn tơ ñu. Ñu hil sa luč tơ ñu yơh hmâo số. Yua anŭn hă anai lĕ arăng lăng tơ ñu lĕ ñu ƀu hmâo lŏ gŭ kơ pô mơnuih pô phŭn pô lŏn ôh. Lŏn ala tui hloi kơ ñu mă, kơnung djuai ta ană črơpê tui hloi ñu čăm piêng tui hloi ñu mă krư̆. Yua anŭn ta ƀuh klă tơlơi mĕt wa. Anŭn mă ta ƀuh ră anai mơ̆ng kiăng tơlơi hăng arăng mă bruă kiăng tơlơi phiăn. Hăng tơlơi keh găl ană mơnuih ƀơi tơpul ƀôn hơkŭm. Arăng či pơkra kơ abih bang yơh. Anŭn kơmơi Krom lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn kơ čơpô kơmơi Krom hiư̆m pă. Phong tục tập quán ñu, ñu hmâo phong tục tập quán ñu, hmâo dram gơnam ñu, čua ñu lĕ hmâo tơlơi drăp ñu. Bơ ană Jring Jrai đe Bahnar hiư̆m pă ñu hmâo kơdrăp ñu mơ̆ sum ao čŭt ñu. Laih dơ̆ng hăng tơlơi lu ta ƀuh hơdră ñu phara kơ tơlơi hăng Yuan. Yuan lĕ ñu ƀu hmâo kơdrăp ôh, tơ ih lăng ih kơdrăp Yuan. Kơ kơdrăp ñu, kơdrăp ñu yơh lĕ mian rup, rup anai tơgrai, laih dơ̆ng kơdrăp ñu lĕ hiư̆m pă. Kơdrăp ñu, dŏ sum ao čŭt ñu, ƀu djơ̆ tơ ană ƀôn sang ta ôh, anŭn kơdrăp ñu anŭn. Bơ kơdrăp ană ƀôn sang lĕ hiư̆m pă, hmâo čing, hmâo čeh. Anŭn yơh. Hmâo troi, hmâo hơkă, hmâo lŏm ta, kơdrăp ta. Samơ̆ Yuan ñu hmâo kơdrăp anŭn ôh. Kơdrăp ñu lĕ sa kơdrăp, rup anai tơgrai ñu yơh. Laih dơ̆ng rup tượng ñu anŭn, rup tượng Phật ñu anŭn. Kơdrăp ñu anŭn. Mơ̆ng đưm ñu yua kông chiêng, ñu kông chiêng anŭn siko anŭn ƀing ñu hmâo ôh. Jing Jrai ta yơh hmâo. Yua ƀing Čam anai mơ̆ yơh, Čam ƀơi kơdrăp ñu, pơphun arăng lăng, Čam lĕ ñu hmâo tháp ñu, chùa ñu. Ƀơi anŭn kơdrăp ñu. Ñu yua Čam kơmơi Krom anŭn. Anŭn ñu ta. Anŭn mơ̆ brơi ih hmư̆ ƀiă dơ̆ng tơlơi pơhiăp anai. Anŭn arăng tơmă bruă ta kơsem lăng, ta hŏk mơak abih bang bruă arăng pơrŭng djŏp pôl mơnuih pơrŭng kơ ñu ră anai. Ka ƀu lĕ kơ pôl kơ ñu pô. Nhân quyền Khmer Krom chúng tôi được về với gia đình, đoàn tụ với gia đình. Xin chân thành cảm ơn. បាទ សូមអរគុណយ៉ាងច្រើនបងប្អូន យោបល់បងប្អូនដែលមកចូលរួមក្នុងបាតុកម្មថ្ងៃនេះ បាទ សូមអរគុណច្រើន បាទ សូមបញ្ចប់តែប៉ុណ្ណេះសិនហើយ Čan mơ̆ ta pap ñe hă? សូមបន្តមក សូមអញ្ជើញ Čan ngê ñu. លោកណាណាស លោកណារ៉នរ៉ា ដែលជាប្រធានសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមយើងប្រចាំនៅរដ្ឋវីកតូរីយ៉ា សូមឡើងថ្លែង Suy và lắm lúc cũng thịnh, nhưng dân tộc Khmer chúng tôi, người bản xứ tại Nam Việt Nam, đồng bằng sông Cửu Long, không bao giờ được vui vẻ hoặc được sự thịnh vượng, chỉ có từ suy đến suy và có lắm lúc đến tù đày và bị tiêu diệt, bị diệt chủng. Bị diệt chủng. Hôm nay chúng tôi đến đây coi như tổ chức, tuy rằng gọi là biểu tình, nhưng biểu tình bất bạo động. Biểu tình bằng kinh của nhà Phật. Đức Phật nói, "Sabba pāpakaraṇaṃ", không làm điều ác. Phật nói, "Kusala sampadā", chỉ làm việc lành. Phật nói, "Satiyo sappāṇaṃ", không làm điều ác mà làm việc lành. Trong đó phải trao tâm trong sạch. Ok, và tha lỏng, tha bổng. Operation, KKF is leading a special peaceful protest in front of the embassy and the Consulate General of Vietnam to express our profound concern and unwavering demand for justice. We have convened here to amplify our voices against the distressing backdrop of widespread human rights violation affecting the Khmer Krom community in the Mekong Delta. Vietnam, holding a position within the Human Rights Council, shoulders a profound responsibility to safeguard its citizens' fundamental rights and freedoms. Our earnest plea is that Vietnam rises to meet this responsibility head-on, addressing the pressing concerns that our Khmer Krom activists are confronting. On July 31st, 23, the Khmer Krom activists Thach Cương, Tô Hoàng Chương, and Danh Minh Quang were and Yin Thi Huynh, រដ្ឋាភិបាលអន្តរជាតិ នៅអនុសញ្ញា យិនមិនវាង បានយល់ដឹងអំពីកេងចំណេញរបស់បងចោលខ្មែរ ខ្មែរក្រោមតស៊ូរហូត គឺមិនដាច់ខាត មិន ហ្នឹងហើយ មិនអាចបោះបង់គ្នាយើងចោលបានទេ បាទ បាទ នេះ អញ្ចឹងហ៎ ស្អកក ស្អកក ស្អកហើយ ត្រូវការក្រូច បាទ បាទ OK OK។